solo Genève. Tu n'es pas tout seul. Tu non sei da solo nella Tu tua as vita, deux. ma sei Tu due. as deux. Sei Tu due. as deux. Sei Parce due. qu'il veut venir éternellement avec toi. Perché lui dimora internamente nel tuo interno. Et il dit l'esprit de vérité. Dice, lui è lo spirito della verità. Il révèle quelque chose qui est vrai, quelque chose qui n'est pas vrai. Rivela le cose che non sono vere, che sono vere. Parce qu'il révèle quoi dire. Perché veramente vi dico, Si tant le monde fait avancer, così tanto il mondo è avanzato, nous ne pouvons pas comprendre non riusciamo a capire qui est vrai et qui est faux. quello che è vero e quello che è falso. Tu trouves un plan. Tu vedi un piano, Tu bien te suivre pour te connaître vrai, si c'est des faux. tu Bien. devi per forza toccare una pianta per capire se è vero o non è vero. Si tu as quelque chose qui l'homme est fait, Ci sono tante cose che gli uomini stanno facendo, nous pouvons dire qu'il est faux. noi possiamo dire che è falso, Mais quand tu regardes, tu penses qu'il est vrai. ma quando tu vedi, tu pensi che è vero. Et le Saint-Esprit de vérité Ma lo spirito di verità lui montre toi original vérité. ti fa vedere l'originale della Ce qui verità, vraiment lui est. quello che è veramente. Et continuer avec la passe et que le monde ne peut recevoir parce qu'il ne le voit pas et il ne le connaît pas. Mais vous les connaissez. Ma voi lo conoscerete. Donc Jean peut dire, vous les connaissez. Quindi Giovanni sta dicendo, voi lo conoscete. Mais maintenant, moi, on me pose la question. Est-ce qu'ils se connaissent à l'esprit? Adesso io vi pongo la domanda, voi conoscete lo Spirito Santo? Est-ce qu'ils prennent soin de lui? Voi prendete cura su di lui? Est-ce qu'ils causent avec lui? Voi parlate con lui? Est-ce qu'ils associent avec lui? Voi associate con lui? Est-ce qu'ils demandent aide? Voi gli chiedete aiuto? Est-ce qu'ils prient par lui? Voi pregate per mezzo di lui? Jean dit, nous le connaissons. Giovanni dice, noi lo conosciamo. Et beaucoup de fois arrivé, In molte volte succede. je connais quelque chose, Voi conoscete una cosa, je néglige comme lui. ma fate di non conoscerlo. Je néglige comme lui. Fate finta di non conoscerlo. Mais c'est une personne qui se disait reconnaître, Ma l'unica persona che voi dovete essere conoscente c'est le Saint-Esprit. è lo Spirito Santo. Il cause tout langage. Lui parla tutte le lingue. Il fait pas cause tout E langage. ti fa parlare tutte le lingue. Il fait pas exprime en tout langage. Ti fa esprimere tutte le lingue. Qui est capable et dans le terre Che può esistere in questa terra et même un langage de Dieu. e anche una Non pas quelque chose Dio. de parle en langue. Non sto Voilà. parlando di parlare in Mais lingua, de cause seulement pour le Saint-Esprit. ma stiamo parlando soltanto dello Spirito Santo. Lydia, quand lui est ensemble avec toi, tu vas au fenêtre. Ti dice quando lui è in mezzo a te, insieme a te, tu non sei un orfano. Au fenêtre, qui est ça? Orfano cos'è? Un qui vient là, maman ou bien papa. Una persona che non ha genitori. Maintenant, attention, Adesso fai attenzione. un au fenêtre veut dire Un un orfano qui peine ni maman et ni papa. una persona che non ha né una madre né un padre. Un qui est là, une maman qui va au fenêtre. Una persona che ha una madre non è Un orfano. qui est un papa qui va au fenêtre. Una persona che ha un padre non è orfano. Un au fenêtre veut dire un qui peine ni maman ni papa. Un orfano vuol dire una persona che non ha né un padre né una madre. C'est-à-dire nous, Quindi noi siamo, pas au fenêtre. noi non siamo orfani. On a Dieu avec nous. Abbiamo Dio con On a noi. Dieu avec nous. Abbiamo Et il Dio dit, con noi. le pape nous laisse nous au fenêtre. E lui ha detto, lui non ci lascerà essere Il orfani. remplace Jésus. Ha rimpiazzato Gesù. Donc quand il est avec nous, Quindi prendilo con lui. ne pas au fenêtre. Noi non siamo Ne pas rejeter. non siamo rigettati. Ne pas au fenêtre. Non siamo Nous orfani. n'aimons papa. Abbiamo un padre Par lui. che per lui Amen. Amen. Maintenant l'histoire dans Jean chapitre 16, c'est un moment. Andiamo a Giovanni capitolo 16. Et avant nous aller essayer juste un moment dans 15, 26. Prima di andare in 16 andiamo al 15 capitolo Mais aussi 16. dans notre chapitre, c'est pas quelque chose d'insoumis, ça. Verset 26, il dit, quand sera venu le consolateur, Versetto 26. Ma quando sarà arrivato il Consolatore,
que je vous enverrai de la part du Père, che io vi manderò da parte del Padre, l'esprit de vérité qui vient du Père, lo Spirito della verità che procede dal Padre, il rendra témoignage de moi. egli testimonierà di me. Là, vous causez un petit peu là. Ora parlerò su questo un po'. Quand quelqu'un est dans le Saint-Esprit, Quando qualcuno ha lo Spirito Santo, il y a quelque chose pour dire pour Dieu. ha sempre qualcosa a dire per il Signore. Quand un enfant de Dieu Quando un figlio di Dio n'est pas cause de Dieu, non parla di n'est pas Dio, cause pour Dieu, non parla per Dio, l'épée empêche le Saint-Esprit de parler. sta impedendo allo Spirito Santo di parlare. Et me posons une question. E ti pongo una domanda. Si tu restes avec ton maman, ton papa, Se tu stai con la tua madre o chaque fois qu'il te causait des fêtes de la bouche, comme ça, ogni volta che tu parli con la tua madre o tuo padre ti chiudi la bocca, qui te pour faire? cosa farai? Un coup de reste tranquille, des coups de reste tranquille, troisième coup de pour reste tranquille pour tout le monde. Una volta sarai zitta, la seconda volta sarai zitta, la terza volta pure sarai zitta. Et te voir causer. E non parlerai più, Parce que ton maman, ton papa peut empêcher toi de causer. perché tua madre, tuo padre ti sta impedendo di parlare. Comme ça même. Ed è così che succede. Quand nous causons Quando noi parliamo de la part de Dieu, dalla parte di Dio, nous réussissons à tirer noi cerchiamo di comme cogliere témoignage. le testimonianze. Témoignage veut dire Dieu aime du monde ce que Dieu peut faire dans ton vie. Testimonianza vuol dire a qualcuno quello che Dio sta facendo nella tua vita. Mais beaucoup d'enfants de Dieu, Ma molte figli di Dio, beaucoup de choses Dieu peut faire dans notre vie. che Dio sta facendo tantissime cose nella loro vita, Mais ils ne sont pas témoignés. ma loro non testimoniano. Et la Bible dit, lui pouvait nous rendre témoignage. E la Bibbia ci dice, lui ci farà fare delle testimonianze. Donc, quand quelque chose arrive dans votre vie, Quindi quando qualcosa succede nella vostra vita, pas peur, non avete paura dell'uomo, témoigner. ma testimoniate. Quand tu peux témoigner, Quando tu tu testimoni, peux permettre au Saint-Esprit Dieu ce que Dieu peut faire dans ta vie. permetti allo Spirito Santo di dire ciò che Dio sta facendo nella tua vita. Témoignage qui te gagne travail. Testimonianza che hai avuto un lavoro, Témoignage qui te gagne promotion. testimonianza che hai avuto una Témoignage qui promozione, te gagne nouveau la case. testimonianza che hai avuto una nuova Témoignage qui te casa, gagne nouveau travail. testimonianza che hai avuto un nuovo Un lavoro, nouveau loto. una nuova macchina, Un témoignage qui te gagne guérison. testimonianza che hai avuto una nuova Un guarigione, bon fait dans ta vie. una buona fede nella Un tua bon vita, nouvelle dans ta vie. una buona notizia nella tua vita. Témoigner. Témoigner. Quand tu peux témoigner, Quando tu tu testimoni, peux permettre le Saint-Esprit de travailler dans ta vie pour glorifier Dieu. tu permetti allo Spirito Santo di lavorare nella tua vita perché glorifica il Signore, Dio. Parce qu'il a pu dire, il pour rendre témoignage pour toi. Perché lui, la Bibbia dice, lui testimonierà per mezzo di te. Amen. Amen. Maintenant, le verset, chapitre 16, le verset 7. Andiamo al capitolo 16, versetto 7. Jésus dit, l'immédiat qui l'y libéré, Dice che è meglio che lui se ne va, qu'il est consolateur vienne vers nous. che invece del consolatore che viene da noi. Et quelque chose vraiment pour Jésus. Vi dico una cosa, una verità. Beaucoup de fois, et dans la bouche du Seigneur Jésus, Molte volte nella nostra bocca abbiamo il Signore Gesù, mais à l'intérieur de lui. ma all'interiore noi siamo vuoti. Beaucoup de fois, de dire le nom de Jésus, Molte volte noi diciamo il nome di Gesù, mais à l'intérieur de lui. ma all'interiore noi siamo vuoti. Si ton homme intérieur est vide, Se l'uomo interiore è vuoto, le nom de Jésus ne va pas faire effet. il nome di Gesù non fa nessun effetto. Mais quand ton homme intérieur est fortifié par le Saint-Esprit, Ma quando il tuo uomo interiore è santificato per lo Spirito là, Santo, le nom de Jésus lui fait effet. ed è lì che il Signore Gesù fa l'effetto. Potentialité que le Saint-Esprit mettait dans toi, La potenzialità che Dio e lo Spirito Santo mette dentro di te, quand te prononcer dans le nom de Jésus, quando tu pronunci il nome del Signore Gesù, quelque chose arrive. qualcosa accade. Mais si pendant ton vie, Ma se dentro sei vuoto, servis le nom de Jésus, serva al Signore il nome di Gesù, comment ton vie, come tu vuoi. non, il ne va pas arriver.
Nessuna cosa succederà. Tu fais rien. Perché? Parce qu'entendre les infos. Perché noi dobbiamo essere forti Entendre les dentro. infos. Dobbiamo essere forti Amen. dentro. Et lisons, verset 1, verset 7. Lisons quand les consolateurs les pour venir, c'est qui m'ont beaucoup envoyé. Dice, io vi dico la verità, Verset 8, il dit, il convaincra le monde. e lui convincerà il mondo. Maintenant, si le Saint-Esprit il est capable de rentrer dans la vie d'un pécheur pour convaincre, Se lo Spirito Santo sta riuscendo di entrare nella vita del peccatore, est-ce qu'il n'est pas pour être sur l'Église, non aiuterà la sua Chiesa pour convaincre ceux qui se devaient faire manière? per convincervi che voi siete nei sbagli? Est-ce qu'il je vous permets les mondes viennent chez ceux qui se devaient faire erreur, ou bien je vous permets le Saint-Esprit des autres qui se devaient faire erreur? Voi permetterete al mondo di dirvi che siete nei sbagli oppure permetterete allo Spirito Santo per dirvi che siete nei sbagli? Dis-moi ça. Ditemi voi. Je suis content qu'un jour dans le monde viennent chez eux, ah, je vais faire erreur, Vi fa piacere quando qualcuno nel mondo vi dice che state sbagliando? ou bien dans une chambre secrète le Saint-Esprit des autres, voilà, je vais faire erreur. Oppure nella vostra stanza segreta il Signore vi dice che state sbagliando? Laisse-moi dire ça. Le Saint-Esprit n'est pas venu donner seulement à l'Église ou à le peuple de Dieu. Lascia che vi dico, lo Spirito Santo non è stato dato soltanto per la Chiesa o il popolo, Il vient être donné pour toute l'humanité. ma è stato dato per tutta l'umanità. Mais celui qui croit en Jésus recevra le Saint-Esprit. Ma colui che crede nello Spirito Santo riceve Gesù. Mais comment il peut travailler dans la vie? Ma come lui sta lavorando nella nostra vita, Il peut travailler aussi dans le monde sur la vie. sta anche lavorando nella vita del mondo. Nous faire un pas plus haut, nous devons un petit peu plus près avec le Saint-Esprit. Noi abbiamo fatto un passo più in avanti, siamo avvicinati di più con il Signore, Mais le monde derrière nous. ma il mondo è dietro di noi. Mais fais attention, Ma fate attenzione, fais attention. fate attenzione. Nous tous les deux regardez. Noi tutti e due stiamo correndo. Pas laisser le monde sur le baston. Non lasciare che il mondo ti sorpassi. Nous regardons dans la même course. Stiamo correndo nella stessa Le gara. monde est venu à toi. Il mondo è dietro di te, Pas laisser sur le baston. ma non lasciare il mondo sorpassarti. Beaucoup de fois arrivé, Molte volte succede. témoignage d'un chrétien. Testimonianza che una La cristiana, vie d'un chrétien. la vita cristiana di Il una fait nous cristiana compter. ci fa vergognare. Dans le monde, il y a une personne plus bien que nous. Ma nel mondo ci sono delle persone che stanno meglio di noi. Nous qui avons le Saint-Esprit. Noi che abbiamo lo Spirito Santo, Le Saint-Esprit qui travaille dans ma danse. lo Spirito Pas Santo, laisse là sur baston. lo Spirito Santo sta. Garde-toi bien avec le Saint-Esprit. Laisse-lui, façonne-toi. Laisse-lui, donne-toi une forme. Peu importe ce que les monde peut dire. Te paye dans ça, qui fait de la paix faire ça. Ça ne pouvait pas plaisir de la chair. L'Esprit de Dieu, il n'est pas pour content de ce qu'il devait faire. Lo Spirito di Dio non sarà piacevole di quello che stai facendo. Faire ce que le Saint-Esprit veut de toi. Fa quello che lo Spirito Santo ti sta dicendo di fare. Il dit, pour convaincre le monde en ce qui concerne le péché, la justice et le jugement. Dice convincerà il mondo di quello che è la giustizia perché abbiamo al Padre di vedere. Verset 8. E quando sarà venuto convincerà il mondo quando il peccato, la giustizia e la giudizio. Dans le verset 13, il dit, quand le consolateur sera venu, Ma quando sia venuto Lui, il Consolatore, il vous conduira dans toute la vérité. vi guiderà in tutta la verità, Quand il ne parlera pas de lui-même, perché non parlerà di suo, mais il dira tout ce qu'il aura entendu. ma dirà tutto quello che Lui avrà udito. Je connais tous les jours une rencontre, et spécialement on doit entre Dieu et le Seigneur Jésus, le Père et le Fils. Sapete che tutti i giorni abbiamo un incontro con lo Spirito Santo e il Signore Gesù, Non. con noi e lo Spirito Santo. Tous les matins, tous les jours, il y a une rencontre, et spécialement pour chacun de nous. Tutti i giorni abbiamo un incontro perché noi parliamo con ciascuno di noi.
Dieu e il Fils li cause pour chacun de nous. Dio e il Figlio parla per ciascuno di noi. Et qui ça va qui entend ça? E chi lo sente questo? Le Saint-Esprit. Lo Spirito Santo. Tout ce qui va là, je viens parler, Tutto quello che loro parlano, le Saint-Esprit les tendait lo Spirito Santo sente et les accomplir dans la vie. e lui compie nella nostra vita. Tous les jours, Tutti i giorni le Père et le Fils les causent pour nous. il Padre e il Figlio parla di noi Et le Saint-Esprit les tendait e lo Spirito Santo ascolta et les accomplir ce qui va la vie causer. e lui compie quello che loro hanno parlato. Ceux qui n'ont pas écouté le Saint-Esprit, Ma dal giorno che noi non ascoltiamo lo Spirito veut Santo, dire qu'ils n'ont pas fait les plans de Dieu et le Fils réalisés dans la vie. vuol dire che noi non lasciamo che il Figlio e il Signore Dio non ci realizzano. Nos oreilles sont attentifs à ce que le Saint-Esprit veut faire dans ta vie. Le nostre orecchie devono stare attenti a quello che lo Spirito Santo Parce qu'il fa. fait exactement ce que Dieu le Père et Dieu le Fils indient de faire. Perché lui fa esattamente quello che il Figlio e il Padre dice di fare. Les dieux entendent tout Dice che ascolta tutto, ce qui va la vie causer. quello che hanno parlato loro. Et il vous annoncera les choses à venir. E lui vi annuncerà le cose future. Dieu le Père, Dieu le Fils vient causer Dio il Padre e il Figlio ha parlato, un plan pour te réussir dans le futur. un piano che tu riesca ad avere nel futuro. Le Saint-Esprit comme de la communication directe avec lui qui révèle toi. Quando tu hai una comunicazione diretta con lo Spirito Santo ti rivela. Donc, il est avantagé à tout le peuple de Dieu. Tutti lui è avvantaggiato da tutto il popolo di Dio. Vous n'avez même pas pensé pour dire ça. Mai ho pensato di questo. Parce qu'ils m'ont donné cette révélation-là maintenant. Là. Perché io ho avuto questa rivelazione Mais quand adesso. on a dit que vous êtes capable de faire énormément depuis longtemps. Può darsi che delle persone hanno avuto questo Parce que prima. Dieu pas seulement de moi révélation. Perché Dio non dà solo a Il me donne aussi rivelazioni, révélation. ma dà anche voi delle Il donne tous sur rivelazioni. un enfant révélation. Da tutti i suoi figli delle Mais ce qui rivelazioni. me trouve ça intéressant, gentil, Quello che io vedo interessante c'est oggi que tous les jours, Dieu le Père, Dieu le Fils, les cause pour nous, è che tutti i giorni il Figlio e il Padre parla di noi, les planifier pour nous. pianifica per noi, Mais ce qui enseigne nous, ma quelli che ci c'est insegna, que Dieu le Père, Dieu le Fils viennent causer. colui che il Figlio e il Padre C'est parlano, que Dieu le Père, Dieu le Fils viennent planifier. quello che Dio e il Figlio e Dio e il Padre parlano, Et le Saint-Esprit qui vient nous réaliser. ed è lo Spirito Santo che realizza. Donc fais attention, frères et sœurs. Quindi fate attenzione a Beaucoup de fois, questo. nous lèvons nous la main. Molte volte alziamo le nostre mani, Nous disons, papa, fais ça pour nous. diciamo Padre fai questo per noi. Quand le Saint-Esprit fait dire nous, Quando lo Spirito Santo ci dice faire ça pour ça arriver. fai questo perché questo succeda. Ne pas écouter. Noi non ascoltiamo a On a lui envie que Dieu le fasse. e vogliamo che Dio Dieu fait comme ça le faccia. Saint-Esprit Dio ha dato lo pour Spirito lui faire tout Santo ce que Dieu lui dit per fare tutto et ciò che Dio ce fa que le Seigneur lui dit. e quello che il Signore vuole. Donc, énorme le Saint-Esprit pour toi. Quindi abbiamo lo Spirito Santo dentro di te. Chéris-lui, Giudici, réveille-lui, rivelalo, écoute-lui. risveglialo e Mais ascoltalo. maintenant, une petite chose pour vous dire Adesso ti dico una cosa qui est très che important. è molto importante. Beaucoup de fois, Molte volte mais arrivé dans l'église, succede nella Chiesa, une personne delle persone retourne vers son vomi. stanno ritornando dal loro vomito. Deux Pierre chapitre 2 dit nous. Il y a beaucoup d'enfants de Dieu qui retournent vers ce qu'ils devaient faire avant. Nel Pietro capitolo 2 ci dice che i figli di Dio stanno entrando di nuovo in quello che stavano facendo prima. Comment nous recevons le Saint-Esprit? Quando noi riceviamo lo Spirito Santo, Grand chose arrivée dans la vie. grandi cose succedono nella nostra vita. Et il dit à nous, E ci dice, dans Galates chapitre 5, verset 22, il dit à nous, in Galati capitolo 5 versetto quand il 22, vient dans la vie, quando lui viene nella tua vita, tu es dans la paix, tu hai la tu pace, es dans la joie, hai la tu es gioia, dans l'amour, hai tu es l'amore, dans la bonté, hai de bontà, la fidélité, hai la fedeltà, de compassion, tu sei de compassionevole, contrôle-toi, tu controlli te Tu stessi, bon. sei buono, de juste, sei giusto, donc il est avec toi. quindi lui è con te. Mais à mesure Ma dal momento que tu devais grandir, che tu, que tu fais ignorer sa présence, tu cresci e ignori la sua presenza, les autres petites choses les transformer. altre cose stanno iniziando a entrare nella tua Fais vita. attention, Fai attenzione, le Saint-Esprit, lo Spirito il Santo réserve le meilleur de Dieu dans la vie. ha riservato il migliore di Dio nella tua
pas pour rien. non per niente Un jour, che un giorno Dieu vient envoyer le Saint-Esprit comme à la pluie de toute ma vie, ma personne. che Dio ha mandato lo Spirito Santo come pioggia nella vostra Dieu vita. vient promettre ça dans Joël. Dio ha già promesso questo nel Gioele Sur du film réalisé. ed è stato realizzato oggi. Beaucoup d'enfants de Dieu. Molti figli di Dio Je pars en paix. non sono in pace. Je pars en paix. Non sono in pace. Qui vient? Perché? Parce qu'ils n'ont pas fait consulter le Saint-Esprit de paix dans eux. Perché non stanno consultando lo Spirito di pace dentro di loro. Je triste. Sono tristi. Je sens qu'ils sont abandonnés. Si sentono abbandonati. Pourtant, un chrétien veut dire, Sentono dei cristiani che dicono je dis à quelqu'un pour consoler. che hanno bisogno di qualcuno che Mais console la paix dans moi. Ma sì, è il consolatore che Je t'envoie le pasteur et consoler. volete che un pastore che sia Qui veut t'envoyer? Non, consoler, tu dis à Dieu consoler. Cosa volete? L'uomo che consola o Dio che vi consola? Le Saint-Esprit qui est en toi pour consoler toi parce qu'il est consolateur. Lo Spirito del Santo che è dentro di te ti consolerà perché Et Dio è grande il y a une consolatore. partie qui nous dit à faire. E c'è una parte che Mais noi nous ne dobbiamo pouvons pas fare, faire tout. ma noi non possiamo fare tutto. Et le Saint-Esprit n'est pas faire tout. Ma lo Spirito Santo può fare Et tutto. là, une personne vient à l'église pour qu'il pasteur comme avec eux, un vrai expert pour capable consoler. Ci sono delle persone che vanno in chiesa solo che perché il pastore li consola o perché il fratello li consola. Ma Mais in il faut caso venir pour l'Esprit de Dieu. noi dobbiamo venire per lo Spirito di Dio Qu'il descende dans la vie. che scende nella nostra Il vita. permet-nous pour nous trouver meilleur, nos futurs meilleurs, brillants. E quello che ci permette di far vedere il nostro futuro Demande sur brillante. guérison, demande sur la force, demande sur conseil, Chiede la sua guarigione, il suo consiglio, demande sur la sua courage. forza, il suo coraggio. Chaque personne, Dieu prépare une guérison par le Saint-Esprit dans cette église. Per ogni persona Dio ha preparato una guarigione per mezzo dello Spirito. Il y a une certaine bénédiction qui l'homme capable de toi. Il y a une certaine bénédiction qui l'homme capable de toi. Ci sono delle certe benedizioni che l'uomo può darti, Et il y a une certaine bénédiction qui est le Saint-Esprit capable de toi. ci sono certe benedizioni che lo Spirito Santo può darti. Mais ce que le Saint-Esprit pour de toi, l'homme pas capable de toi. Quello che lo Spirito di Santo di Dio l'uomo non può darti. Donc, réveille-toi. Quindi risvegliati, Prie par le Saint-Esprit. prega per mezzo dello Spirito Pas Santo. enivrer-toi devant une mauvaise quelque chose dans le monde. Non metterti insieme alle cose che c'è nel Pas mondo. remplis-toi avec tout quelque chose dans le monde. Non riempiti delle cose del mondo, Remplis-toi parce que le Saint-Esprit fait envie qu'il est rempli dans la vie. ma riempiti da quello che lo Spirito Santo vuole che tu Et riempi. le Saint-Esprit là, E lo Spirito Santo è qui. je l'ai attristé. Voi l'avete L'église vient acquistato. attristé. La Chiesa Le l'aveva pasteur vient attristé. il pastore Un l'ha responsable acquistato. vient I attristé. responsabili l'hanno Famille vient acquistato. attristé le Le famiglie Saint-Esprit. l'hanno acquistato. Maintenant, il arrive à l'air. Adesso è ora. Ce qui est dans toi le plus fort, c'est ce qui est dans toi. E lui che dentro di te è più forte di quello che c'è nel Ce qui est mondo. dans toi le plus précieux, qui ce qui est dans le monde. Colui che c'è dentro di te è più prezioso di quello che c'è Consolation nel qu'il mondo. est donné, personne ne va vous donner. Le consolazioni che lui dà nessuno può Encouragement darti. qu'il est vous donner, personne ne va vous capable de donner. L'incoraggiamento che lui ti dà nessuno può darti. Provision qu'il est lui donner, personne ne va vous capable de donner. Le provvigioni che lui ti dà nessuno può darti. Ce qui m'a dit Dieu, frère et sœur, Io vi invito, fratelli e sorelle, prête avec sa grand Saint-Esprit là. pregatevi con il Signore con questo grande Personne spirito. ne va troubler. Nessuno li ha visto. Jésus m'a fait troubler. Gesù l'ha visto, Et Saint-Esprit, personne ne va troubler. ma lo Spirito Santo nessuno lo ha visto. Mais dans le Nouveau Testament, Ma nel Nuovo Testamento il n'y a plus valeur pour le Saint-Esprit. c'è più la valore per lo Spirito Santo Dans l'apôtre, e gli il apostoli donne valeur le Saint-Esprit. hanno dato valore allo Spirito Santo. Qui fait? Perché? Parce que c'est lui qui vous enseigne, toi. Perché è colui che ci insegna Pour vivre dans la sainteté, per vivere nella santità, loin du péché de ce monde, lontano dal peccato del mondo, vivre avec une communion sincère et sainte avec le Seigneur Jésus. di vivere con comunione sincera con il Signore Gesù. Rappelez-vous bien, E ricordatevi bene, ce travail, voi lavorate pas pour rendre joyeux. non vi renderà gioiosi. L'argent, I vostri soldi pas pour rendre joyeux. non vi renderà gioiosi, Seulement le Saint-Esprit, ma solo lo Spirito Santo dans un moment difficile, nei vostri momenti quand difficili, tout fait qu'il se dit, allez, quando tutti vi hanno lasciato e sono andati via, les là qui rendent joyeux. ed è lì che lui vi rende Une gioiosi. communion personnelle È una comunione personale dans la prière. nella vostra À preghiera. partir
guéris. Sarete guariti. Guérison qui l'homme pas pour capable de nous. Guarigione che l'uomo non può Je dare. vous consoler. Sarete consolati. Consolation que l'homme pas pour capable de nous. Non dalla consolazione Je che vous l'uomo heureux può et joyeux. e sarete gioiosi e felici. Pas par une blague et par un dialogue. Non dalle pettegole o dialoghi, Mais par son Christ.